Чингуытӕ ӕмӕ тетрӕдты бӕсты музейон экспонаттимӕ витринӕтӕ. Ахуырдзаутӕн уый у хорз фадат истори сахуыр кӕнынӕн. Университетӕн та уӕлдай хатт равдисын ӕмӕ ахуыр кӕнын кӕй у цымыдисон. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты музейон комплекс бабӕрӕг кодтой 12-ӕм астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Уый арӕзт у этнографийы, бӕстӕзонӕн, зоологийы музей ӕмӕ равдыстыты залӕй. Сывӕллӕтты фыццаг базонгӕ кодтой зоологийы музеимӕ, кӕцы сӕм сывзӕрын кодта стыр цымыдисдзинад. Ӕвӕрд дзы сты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт хъӕддаг цӕрӕгойты экспонаттӕ. Уазджытӕ уыдысты райдайӕн ӕмӕ астӕуккаг кълӕсты ахуырдзаутӕ. Хистӕртӕ кӕстӕртӕм сӕ хъус дардтой ӕмӕ сӕм кӕстӕртӕ зӕрдиагӕй хъуыстой. Сывӕллӕттӕн равдыстой ирон хӕдзар раздӕры фӕлтӕрты царды уавӕрты. Музейы равдыстыты залы ма ис ӕрдзы ӕнахуыр хӕйттӕ, минералтӕ ӕмӕ кристаллтӕ. Ахӕм экспонаттӕ адӕймагӕн фадат дӕттынц дуртӕ фенын ӕрмӕст минералон ӕрмӕгӕй нӕ, фӕлӕ бирӕ ӕнусты размӕ цахӕм уыдысты, ахӕмӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ радзырдтой сӕ тӕлмӕнтӕ, банысан кодтой, фидӕны сӕ кӕй фӕнды музейы ногӕй бабӕрӕг кӕнын. Я была в этом музее впервые. Довольно-таки, я не знала то, что мне здесь так понравится, но, на удивление, мне даже очень сильно понравилось. Больше всего мне понравилось место, где были звери. Там очень красиво была изображена лиса, рыси и так далее. Мне также понравилось историческое место, там было очень интересно. И все экспонаты также тоже были очень красивыми, интересными, и мне очень понравилось. Абон ӕрбакодта цымыдисон музеймӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, раздӕр ма иу хатт уыдтӕн, фӕлӕ уыйас ног экспонаттӕ нӕ уыдис, ерын фӕфылдӕр сты зынысыл. Фылдӕр мын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты древний историйы эпохӕйы экспонаттӕ. Ӕмӕ тынг дзӕбӕх уыдис. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, цӕмӕй афтӕ бирӕ адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр сӕуой ӕмӕ кӕсой ацы хорз экспонаттӕм. Суанг ӕппӕты кӕстӕр уазӕг дӕр равдыста циндзинад, цы федта, уымӕй, ӕмӕ банысан кодтой сӕ уарзондӕр экспонаттӕ. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди формӕтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди пистолеттӕ. Маджы тынг интересный животныйтӕ уыдис. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис саблятӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис картина. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ирон дуртӕ мӕ чызджытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ирон хӕдзар ӕмӕ ирон чызг ирон ладжеимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сырдтӕ ӕмӕ барсуктӕ. Фӕндид ма мӕ ардӕм ноджы ссарын. Алцыдӕр у тынг рӕсугъд. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди животныйтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕнӕ дуртӕ. Музеймӕ балц скъоладзаутӕн уыд цымыдисон ӕмӕ пайдахӕссӕг фӕлтӕрддзинад, рауӕрӕхдӕр сын кодта сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ райхъал кодта сӕ цымыдисдзинад райгуырӕн бӕстӕйы историмӕ. Алина Елфимова, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон».